Gesi kok sari. Kajian zatnya kok sari. Hello Bayap Song hai lam subo ani YouTube channel unke Bayap Song tini video unke sini khorok sa buku jeng nai chokti bo basis rekha sala ramo tai buri ramo unke tai hamjagai tongnai ramo tabo girlfriend tai boyfriend ramo jara hamjagai tongnai ramo bo kaisa kok sarkha unke belai khena bo nangkung mani kok sarkha unke bin kok jar mun unke message unke jara hamjagai tongnai rok tabo norok sara jibono hamjagai thalaji time pass rok norok kokta salaji time pass rok ta tonglaji time pass rok tongkha hingke belai kheno saya hunene saka abo haike tongmani belai kheno saya hingke norok hamjaka hingke lifetime no norok hamjagai thani sara jibono thiyasa hamjagai thani hunene saka sini bukumsung naithokti hingke time pass rok khainai kuno lab krei time pass rok khaimani belai kheno saya nanya saka sini jala ramotai buri romo bomo hai hinanya message kan ke norong bini khokte ne norong khanai manai bo message rumani ke norong sara jibona hamjagai thalagi imo hai rok nanya saka ke duka rok ta di time pass rok ngone ke belai khena saya buri romo bo nosto ungo live ke sela rok bo ungo nosto live nanya saka norong phunti simi ko jara bat pat salak rok ke tini kajangan khana kajangan hunanya simi sai dongo hunanya saka abo hake samani belai khena saya ke sise norok kaijia jathungke abo hake kok sainai kaisa borong ni bukha norok ta khota khaji hunanya saka sini buku jeng mai thokti ke norok bini khokte nyok khanai manai hinke jara subscribe khaije hinke tamono subscribe khainari hinke like comment tai share khaji hinke phaji hinke bisiler jawai sini buku jeng mai thokti bo jala rama tai buri rama message rumani jara hamjagai tongnai rok tabo duka rulai mani hinke khalai mani duka rinyai thangmani kaisa borong ni live nosto ngai thangmani apok no bo sai ka sini buku jeng mai thokti belai kheno bo saja ja ngai bo kok saga phajing ke Bayap Song bisi kok sai oi sini buku jeng mai thokti ne bini kok khanai nya lagi na Norno kais kok sawano. Hamjake hamjali ma sabai no kaham ke tongdi je borok bai kok sai tongo borok no juri sinung sajak kheba nang kai jong jatin ke sikok sadi nang kai je jat hai no time pass kok sana kai ke bono sai redi ang nang bai kai jong magla khenai mane ke hai ke kok sai ta tongni ta ang olo kai jong nai hai irai hini nai baksa ke tongi diba mane saje gyata mane ke kok simi sai tongo mane ke bini mote manya sak bo hai no kok sai tongo je pro mote man kai ke mane ke boni je boni sajang mani borong man ga upur ke thangpai ni jaita amte herta khadi kan ke kaisen len na kaista thangli nung jodi se ko bono ko haino ko time pass ni bangai bono saje phan nung kok sai tong bolen no ko bi ke wan sik tong na hai de na gamno sana thango je fru ama haike khaijang mani pore o je fru bi live ko bi borok phai phan bo mani ke bilip khayang thangta bota mo bo budam ti hai eng nai ko am haike sai tong nam ti hai ong tang bangai sana musung no kok sai sari box tongo han kok simi sai tongo ke tab kai ji ya ang kai ji mai nya hai rok mi sai tong ti ta mane ke bini mote nya tam ti hai gam no ke no hai no kok sai ta tong di direct sai di ang nang bai kai ji ya kai ju nang kok sari ke je kok ta sari amnani suwa suji kok angle am ti hai no je borok no hamjaka kajung na jatin ke Bayap Song norok nungoi mangkana sini buku jeng mai thokti bo message rumani hamjak mani genong na bahayeng jaka bini message no kisa comment khanya sadi norok jasa hamjagai tong lakha hingke norok sara jibono hamjak di hinanya saka duka rok tar lagi hinanya jara sala hamjagai tong rok kaji anja thanya kok sini sainai tong rok hingke abo hai ke norok ta tong di hinanya saka norok bini khukte norok khanai mangkana norok bahayeng jaka kisa comment khanya sadi hingke jara subscribe khaije hingke subscribe khaina di tamono hingke like comment share khaji hingke Bayap Song tini bagai asumung sinai video next video te sama lagi